Hnub no yog vas thib 20 lub 12 hlis ntuj xyoo 2017, ntawm no yog Npab Coom Thoom lub vaj huv sam, nws muaj ob peb qhov chaw ua si nyob rau ntawm no. Nej tuaj txog qhov no nej yuav pom cov hluas nkauj hluas nraug thiab cov me cov loj, cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus tuaj rau thaj tsam no huv tib si li ntawd. Hais li ntawd rau nej sawv daws na. Tuaj txog qhov no lawm yuav tsum tau tuaj saib lub vaj huv sam no thiaj tsim nyog los txog rau Npab Coom Thoom hauv no. Lub no yog lub uas loj thiab siab thiab ntev tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb. Xws li ib tug niam tais Nplog nws qhia rau kuv hais tias ntawm no nws twb nyob ntawm 1800 los lawm. Ua ntej uas Fab Kis tuaj rau lub teb chaws Nplog nws tsis yog ntawm 1900 na. Nyob ua ntej ntawm 1800 lawm ces mais theem tias puag thaum 1700 ntawd lawv twb muaj lub zos no thiab twb puab tau cov uas zoo li no tso tseg rau qhov no lawm. Tus no yog ib tug pej thuam los hu ua statue uas nws loj thiab nws siab kawg nkaus nyob rau qhov no, yuav thaj tsam li ntawm 50 mev qhov siab no rau saud. Tus pej thuam no nws yuav loj thaj tsam li ntawm 10 mev los yog 12 mev loj thiab dav ntawd. Qhov chaw no yog ib qhov chaw uas sawv daws tuaj ncig rau thaj tsam no. Tuaj txog rau qhov no kuj muaj chaw uas nyob chaw ntoj chaw ncig qhov no ntau heev. Nram no nws yog ob lub nruas. Ob lub nruas uas sawv ntxov tav su tsaus ntuj es hauj sam lawv muab ntaus coj los noj tshais noj su noj hmo nyob rau thaj tsam no. Nws zoo li no na. Lub nruas yog zoo li no, lub nruas hauj sam nws zoo li ntawd. Yog nej los txog rau Npab Coom Thoom lawm nco ntsoov los saib lub vaj no, kuj yog ib qhov chaw ncig ua si zoo saib kawg nkaus li. Nyob rau sab npuas Nyab Laj ciam teb ntawm no, mus qhov no rau teb chaws nram Nab Yab thiab Xoob Nas li 30 kis lus mev lawm xwb tsis deb no na. Nej tuaj txog rau qhov no nej pom ib tsoom hluas nkauj hluas nraug sawv daws tuaj ncig rau thaj tsam no, kuj muaj ntxhais Hmoob ntxhais Nplog tuaj ncig rau qhov no coob coob thiab. Hais li ntawd rau nej sawv daws na, ntawm no kuj yog ob tug ntxhais Hmoob uas tuaj ncig ua si nyob rau qhov no thiab. Ncig pem no los rau ntawm kuv nraub qaum no ncig qhov txhia chaw thoob plaws. Kuj yog qhov chaw ncig zoo kawg nkaus nyob rau qhov no. Qhov no kuj muaj tej tsob ntoo uas nej tau khaws pom dua xws li muaj kuj yem, nws muaj tej tsob ntoo li ntoo kua txiv dim nplej nyob rau thaj tsam no thiab. Tej yam nws kuj muaj cov ntoo tuaj tuaj ntxhuab nyob rau thaj tsam no thiab. Hais li ntawd rau nej, tiam sis peb tuaj txog qhov no yuav tsaus ntuj lawm ces peb tsis muaj caij muaj nyoog ncig ces peb thiaj li yees tsis tau ntau ntau yam los rau nej sawv daws tau saib hais li ntawd na.